Аспорт ҳара иҳаԥсҭазаароуп. Ари ахшыҩҵак шьҭарнахыс Аҩада Ешыратәи ашкол аҵаҩцәа рзы стимулк иаҩызахоит. Избанзар, згәы разу, ацхыраара иашьҭоу Манфред Петрич аҵаҩцәа акыр шықәса иззыԥшыз аспортзал аамҭа кьаҿк иалагаӡаны ирзеиҿикааит. Один, два, три. Дыҟамзар ҟалап ҵаҩык абаҩрҵәыра бзиа изымбо. Убри ихахьы иааганы ауаажәларра ирыцхраауа Манфред Петрич инапы аиркуеит ашкол аспортзал аиҭашьақәыргылара. Ицәырҵуеит азҵаара, избан хаҭала ари ашкол залихыз ҳәа. Хәышықәса ҵуеит Манфред Аҩадатәи Ешыра дынхоижьҭеи. Шьҭрала швеицариатәуп. Ашкол ааигәара дахьынхо аҟнытә ара иҟоу ауадаҩрақәа зегьы ибзианы идыруеит. Аспортзал аҟны аԥхьатәи ампыл зырхәмарызгьы иара иоуп. I've been here living in the Upper Я проживаю уже 5 лет в Сухумском районе, и я решил помочь школе, потому что считаю, что каждый гражданин должен помогать делать жизнь лучше вокруг себя, особенно для детей. Я надеюсь, что моя деятельность послужит примером для других граждан, помогать ближним, помогать развивать общество и делать жизнь лучше. Where they live and make it a better place, especially for the children. Ари ашкол ашьапы кын иҳаҩсыз ашәышықәса 80-тәи ашықәсқәа рзы. Иахьа уажәраанӡагь аус ауеит. 10 шықәса раԥхьа аспортзал аҟны раԥхьатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган, аха ахыб ақәа ахькылсыз иахҟьаны адашьма ықәҵит. Уинахыс уахь узыҩнамло иҟан. Ари аҩыза аҳамҭа ссир ҟалаанӡа аҵаҩцәа абаҩрҵәыра ахьыҟарҵоз ашкол ашьҭахь иҟоу абри ижәбо адәаҟноуп. Уи амш аныбзиаз мацара, ақәа анауаз абаҩрҵәыра зынӡаскгьы мҩаԥыргаӡомызт. Шьҭарнахыс уи апроблема ӡбоуп. Аспортзал аартра амш иадҳәаланы ашкол анапхгара аҵаҩцәа рыбжьара арлахҿыхратә усмҩаԥгатә еиҿыркааит. Аицлабрақәа ирылахәын аҭыԥантәи ашколи Ешыратәи аҩбатәи ашколи. Ахәмарра, аҩра, аԥара, ари зегь ԥынгыланы ирхыслоит ашкол аҵаҩцәа. Иқәуп адашьма ҿыц, аспорт маругақәа рыла еиқәыршәоуп. Ашкол аҵаҩы Есмиль Аҩӡыԥҳа амаҭәарқәа зегьы неибеиԥшны бзиа илбоит, аха абаҩрҵәыра ҷыдала дазыҟоуп. Манфред Петрич иҭабуп идуӡӡаны ҳәа иаҳҳәоит. Абаҩрҵәыра бзиа ҳбоит, акласс зегьы. Уаанӡа аспортзал дыргылаанӡа абаҩрҵәыра адәахьы ҳҽазыҟаҳҵон. Уажәы аспортзал дыргылеит, иҭабуп идуӡӡаны, абаҩрҵәыра аспортзал аҿы иҟаҳҵалоит, имҩаԥаҳгалоит аурокқәа. Манфред Петрич ибзоурала убасгьы ари ашкол аҟны хышықәса раԥхьа акласстә уадақәа рҟны аԥенџьыр ҿыцқәа ҭадыргылахьан, уи азы 100 000 мааҭ аԥара риҭахьан. Ашкол аҟны аҵара рҵоит 20-ҩык аҵаҩцәа, урҭ зегь Манфред хаҭала идыруеит. Игәы инархьуан ахәыҷқәа аспортзалда иахьыҟаз. Ашкол анапхгара уи еиҭашьақәыргылахоит ҳәа анраҳа, ргәырӷьара ҳәаак амамызт. Иаҳбоит згәы ҭбаау ауаҩы шиакәу, насгьы иара иҳамҭа аԥхьаӡа иаҳзыҟаиҵаз аԥенџьырқәа рыԥсахра, уи ҳара ҳзын зынӡа иҳамҭа дуун, аибашьра амышьҭахьтәи аҭагылазаашьа иҳамаз ала. Дҳацхрааит ҳәа сгәы излаанаго, нас иара араҟа Аҩада Ешыра дынхоит, қыҭанхаҩык иаҳасаб ала, ақыҭа сахьаланхо, сызланхо ақыҭа ашкол сацхраап ҳәа игәҭакы иахьагьы инаигӡеит, ара абжьааԥны ишынаигӡоз еиԥш, иахьа зынӡа ҳамҭа ду ҳзыҟаиҵеит, иаҳзышьақәиргылеит ҳаспортзал, ҳхәыҷқәа игәырӷьаҵәа иҩналан рҽазыҟарҵартә еиԥш, ҳаурокқәа мҩаԥаҳгартә еиԥш, убри аҭагылазаашьа ҳаиҭеит. Абаҩрҵәыра иазалхыз аамҭа ахыркәшарахь инеит, еилкаахеит аицлабраҿы аиааира згаз акоманда. Даҽакалагьы изыҟаломызт, аԥхьахә ҭыԥ иаԥсахеит Мушьни Хәарцкиа ихьӡ зху Аҩада Ешыратәи актәи абжьаратә школ. Иахьа ҳара аиааира ҳгеит, даараӡа ҳаигәырӷьоит. Еиҭахгьы абас иаҳгала аиааирақәа еиҳа ибзиахоит. Адунеи иакәшахьоу, аныҟәарақәа бзиа избо, Аҩадатәи Ешыра инхо ажурналист Манфред Петрич иажәақәа рыла ашкол раԥхьатәи ацхыраара аиҭеит. Уи алагьы сара ауаа идсырбеит араҟа аангылара шаҭахым, ԥхьаҟа ишцалатәу. Иҟалап ара сынхонаҵы аҳамҭа ззыҟасҵаз ашкол аҵыхәанӡа аиҭашьақәыргылара алыршахап ҳәа. Абас еиԥш агәазыҳәара ааирԥшит Манфред Петрич. Нала Чхинџьериа-ԥҳа, Алықьса Бастраков, Аԥсуа телехәаԥшра.